Cov kwv tij txhua leej txhua tug, hnub no kuv hu nej tuaj no vim yuav nag hmo tsis pom kuv tus me tub ntxawg lawm. Nws los tseem los caiv thiab, tiam sis cia li tsis pom li lawm. Wb ib niam txiv txhawj txhawj li, kuv thiaj hu nej tuaj pab mus nrog kuv yos thiab nrhiav seb nws mus qhov twg lawm os. Nyob rau tag kis ntawd ces ntxawg txiv kuj mus hu ob peb tug kwv tij tuaj sib saib laj hais tias yuav mus nrhiav ntxawg no, vim yog ntxawg los caiv twb tsis tau muaj xya hnub ces ntxawg cia li mus tham Maiv Xis lawm. Ntxawg los kuj tsis qhia rau ntxawg niam ntxawg txiv thiab. Yog li no, ntxawg niam ntxawg txiv kuj txhawj kawg nkaus li, thiaj li mus hu cov kwv tij tuaj saib laj sib pab mus nrhiav ib ncig ze ntawm zos seb puas pom ntxawg nyob qhov twg. Ho hais txog ntawm ntxawg, ntxawg kuj los mus tsev lawm thiab ntag. Ntxawg los txog ntawm teb nplej uas yog nyob ntawm ntug dej, ces ntxawg kuj sab kawg nkaus li lawm. Ntxawg thiaj li hais tias ntxawg los so zom me ntsis ntawm lub hauv paus ntoo ntawd. Ab, kuv twb los ib tag kis no lawm, sab sab thiab, cia kuv zaum so ntawm lub hauv paus ntoo no ib pliag rau soj. Ntxawg thiaj los zaum xav txhua yam nag hmo tshwm sim rau ntxawg, ua cas tsis txaus ntseeg kiag li. Ua cas tib pliag ntawd xwb, Koj leej twg? Kuv yog leej twg koj tseem tsis paub thiab los, phooj ywg ntxawg? Kuv twb yog koj tus npawg Looj ne. Ha, yog koj los? Koj tseem xav tau dab tsi thiab? Nag hmo koj hem kuv ntawd tseem tsis tau txaus los? Ua cas koj tseem raws kuv qab thiab? Kuv los? Kuv tsis xav tau dab tsi ntawm koj. Kuv twb hais tias wb los sib tham kom nkag siab no ne, ua cas koj yuav ntshai kuv ua luaj li? Kuv yeej tsis ua cas rau koj. Ua li, ces kuv ntseeg koj ib zaug, thiab kuv mam tsis ntshai koj lawm. Tiam sis kuv xav paub hais tias koj yog leej twg tiag tiag, koj ho puas kam qhia rau kuv hais tias koj yog leej twg? Ua li, hnub no kuv mam qhia rau koj hais tias kuv yog leej twg tiag tiag. 30 xyoo dhau los lawm, kuv yog ib tug tib neeg zoo ib yam nej thiab, tiam sis kuv txoj hmoo tsis muaj. Tus tswv YouTube, thov koj pab piav thiab qhia kuv lub neej rau ntxawg mloog thiab, vim hais tias kuv tuag los ntev lawm, kuv lub suab tsis zoo lawm, kuv lub suab om miv lawm xwb. Thov koj pab qhia thiab piav mog, tsam ces kuv piav ces puab tsis xav noog hab, puab tsis pab like pab share koj tus tshooj YouTube nawb. Ces thov koj pab qhia thiab piav mog, tus tswv ntxim hlub zoo nraug. I love you, tswv YouTube. Tau lawm, no yog kuv li hauj lwm, kuv mam li piav. Ua cas ua tau tshuav plhu luaj li lus. Cov phooj ywg, yog li peb tig rov qab mus 30 xyoo seb Looj lub neej zoo li cas. 30 xyoo dhau los mus lawm, Looj yog ib tug tub hluas zoo nraug kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm ntawd. Looj kuj tau tuaj mus tham tau ib tug ntxhais muaj lub npe hu ua Maiv Xis no thiab. Nkawd sib hlub kawg nkaus li, Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, nkawd ua nkauj ua nraug, nyob ua ke, sib hlub sib pab, sib txhawb, niaj hnub mus liaj mus teb ua ke, yam uas sib hlub kawg nkaus li. Nkawd yeej sib tso tsis tau tseg kiag lawm. Tiam sis nyob rau hauv Looj lub neej, Looj yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, niam txiv tuag los lawm ntxov heev lawm. Yog li no, nkawd txoj kev hlub kuj muaj kev txwv txiav los ntawm tej niam tej txiv, los ntawm tej txheeb tej ze. Nkawd txoj kev nkauj kev nraug sib hlub tau tu siab tshaj plaws li. Yog li ntawd, Looj thiab Maiv Xis txoj kev hlub txawm raug niam thiab txiv uas yog Maiv Xis niam thiab Maiv Xis txiv lawv txwv txiav tsis pub nkawd los sib yuav. Maiv Xis txiv thiab Maiv Xis niam nkawd los kuj cem Maiv Xis kawg nkaus li. Thaum nkawd los txog hauv zos, nkawd ua ke tuav tes ruj rawv, ces Maiv Xis niam yeej cem txwv tu nrho tsis pub nkawd ua ke. Yog li ntawd, tu tu nkawd lub siab tag zog nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd. Ho Ntxawg tsis pom qab yuav ua cas, vim Ntxawg yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, lawv thiaj li txwv txiav heev tag npaum li no. Nyob muaj ib hnub ntawd, nkawd txawm txiav txim siab mus txos nkawd txoj sia tu nyob rau tom ob lub pob zeb loj loj lawm. Thaum nkawd txoj sia tu, Maiv Xis muaj niam muaj txiv coj Maiv Xis lub cev mus ua dab ua qhua, ho Looj tsis muaj, ces Looj lub cev tuag lwj tsuas, tuag tsis muaj ntxa, nyob los txog niaj hnub niam no. Looj thiaj li ua ib tug dab tu caj tu ces, tsis muaj chaw mus, tsis muaj chaw cob cuab, los txog niaj hnub niam no yam tu siab kawg nkaus li. Zaum no koj paub txog kuv lub neej yav tag lawm, koj ho puas pab kuv tu siab thiab? Kuv pab koj tu siab kawg nkaus li os phooj ywg. Kuv xav tsis txog hais tias koj yuav muaj ib txoj dab neeg tu siab tag npaum li ko. Tiam sis qhov kuv xav nug koj hais tias, Maiv Xis, nws puas yog koj tus Maiv Xis thaum ub mas? Twb tau 30 xyoo lawm, tej zaum yuav tsis yog koj tus Maiv Xis thaum ub lawm. Hais txog ntawm Maiv Xis, kuv ntsia nws yeej zoo li kuv tus Maiv Xis thaum ub ntag, tiam sis nws ho muaj qee yam txawv me ntsis lawm xwb. Kuv pom nws xwb, nws yeej thooj nkaus li kuv tus Maiv Xis thaum ub ntag. Kuv xav hais tias nws yeej yog kuv tus Maiv Xis xwb. Maiv Xis, txawm yog koj tus hlub thaum ub thiab tsis yog los, tam sim no koj twb tuag ua dab lawm. Kuv xav hais tias qhov zoo tshaj ces koj tsis txhob los ua li no lawm. Vim hais tias dab thiab neeg yeej nyob tsis tau ua ke. Qhov ntawm ko, kuv hais rau koj hais tias koj thiab kuv wb leej twg tes ntev ces yog leej twg sev xwb. Dab thiab neeg tsis tseem ceeb rau kuv. Thaum Ntxawg paub txog Looj lub neej yav tag, kuj yog tu siab kawg nkaus li. Tiam sis qhov Ntxawg txhawj ces yog Tam sim no Looj yog ib tug dab lawm. Looj los tham Maiv Xis li no, yuav ua mob ua ntsaj rau Maiv Xis thiab Ntxawg nkawd. Ho nyob rau ntawm Looj 90 los zoo nkaus li Looj yeej tsis tso Maiv Xis li thiab, kuj yog ua rau Ntxawg nyuaj siab kawg nkaus li. Yog li no, Ntxawg kuj thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Hnub no, nyob rau tom Ntxawg lub zos, cov kwv tij uas Ntxawg txiv thov ntawd kuj mus yos Ntxawg tag lawm. Vaj tsev kuj nyob ntsiag moo to lawm xwb. Ho tshuav Ntxawg txiv ua qab tseem teeb mus yos Ntxawg thiab. Ua cas txawm sis pom Ntxawg los txog lawm. Ua cas tus tod zoo li me tub Ntxawg ne? Kuv txiv, koj nqa rab txuas, koj yuav mus dab tsi na? Hov, koj yog me tub Ntxawg los? Kuv tseem tuaj mus nrhiav koj no has me tub. Tsis pom koj ib hmo nkaus, cov kwv tij twb mus nrhiav koj tag lawm os. Kuv tseem tuaj mus nrhiav koj no has. Los, kuv txiv, kuv thov txim os. Qhov kuv mus, kuv tsis qhia kuv niam neb, neb thiaj txhawj kuv tag npaum no. Tsis ua cas mas me tub, koj twb los lawm ces zoo lawm xwb os. Koj los lawm ces los wb mus hauv tsev os mog, koj niam txhawj txhawj koj li os. Yog li no, thaum Ntxawg txiv pib tuaj mus yos Ntxawg no, Ntxawg kuj ho los txog lawm thiab, kuj ua rau Ntxawg txiv zoo siab kawg nkaus li. Ntxawg txiv thiab Ntxawg nkawd thiaj ua ke nkag los rau hauv tsev lawm. Hnub ntawd thaum tsaus ntuj ces, qaim qaim hli tag zog, nyob rau puag tom Maiv Xis lawv zos, txawm muaj ib tug yawg los hu hu, yos yos nws tus tub. Kuv tub, koj nyob tod, kuv tub Looj, koj nyob tod, kuv tub Looj, koj nyob qhov twg? Txiv los nrhiav koj, kuv tub. Kuv txiv los, kuv txiv, kuv txiv, kuv txiv. Kuv txiv, ua cas twb tav ntuj no koj ho los txog ntawm ko thiab? Yog muaj dab tsi os kuv txiv? Me tub, cas koj niam wb nyob hauv yeeb teb, tos koj ntev ua luaj no tsis pom koj los? Koj pheej nyob saum yaj no ua dab tsi? Koj lub cev twb lwj tag, ces nqaij daim tawv twb tsis muaj, koj txawm nyob los tsis zoo dab tsi lawm mog. Koj nyob li no ces neeg yaj ceeb ntshai ntshai koj li os. Los mus thawj thiab os mog, thiaj li tau nrog koj niam wb nyob ua ke os. kuv me tub ntsuag. Kuv txiv, kuv lub cev lwj tag lawm tiag, tiam sis kuv yuav los mus thawj thiab tsis tau lawm, vim nej tso kuv tseg thaum kuv tseem yau yau, tseg kuv nyob ua ntsuag, kuv lub cev ntam ntsug tuag nti, tsis muaj leej twg coj kuv mus tawm kab tawm kev, muab tsho muab khau ntuag kuv rau, kuv yos tsis tau neb chaw nyob, nrhiav tsis pom neb qab mog. Kuv ua ib tug dab tus cam tus ces, nrhiav Maiv Xis tau 30 xyoo no. Hnub no kuv twb ntsib Maiv Xis lawm, kuv yuav coj Maiv Xis mus nrog kuv nyob. Ntshe kuv yuav los tsis tau lawm os kuv txiv. Li no, tus yawg uas los hu hu Looj no ces txawm yog Looj txiv ntag, twb tuag los ntev ntev lawm, rov qab los nrhiav Looj. Lub sij hawm tam sim no ces tub mab daum tseem maub ntuj teb toj hmo tuaj mus kawm txiv xaiv thiab ntag, tab tom yuav tuaj mus tom yawg Txoos Tuam Los lub tsev es yuav mus kawm txiv xaiv. Ua cas tub mab daum txawm hnov tham tham lus nyob puag pem hauv zos tuaj ntag. Cas twb tav tsam no cas leej twg tseem tham lus luj loo luj loo puag pem ntug zos pem tuaj ne ne? Ub, cas tham lus tau txias siab luaj leej twg ne? Cas tsis nyob hauv tsev tham ho mus tham puag pem? Xauj seb leej twg. Yog dab tsi thiab? Txhob hais tias yog dab thiab no na. Thaum tub mab daum pom kiag li no, ua rau tub mab daum cia li ceeb kiag rua ncauj ras lawm xwb ntag, ntshai li ntshai lawm xwb. Cov phooj ywg hnov thiab tshua, daim no ces kuv muab xaus li no, kuv mam pib ua txuas mus ntxiv thiab. Kuv twb xav hais tias yuav muab ua xaus li no no, tiam sis zoo nkaus li tseem tshuav ntau qhov yuav ua mus thiab. Yog li ntawd kuv yuav pib ua mus ntxiv thiab. Peb mam sib ntsib dua daim txuas ntxiv. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau.